Halo guys, jadi kami sekarang lagi terjebak hujan ya guys. Benar banget guys. Sangat banget guys. Kami sedih banget. Ini depan SPBU tidak ada orang deh. Bisa lebat banget. Oh kami re. Oh kami nih. Bagaimana sih makin terkong nih? Bilang sama mama pergi. Bilang mama terawih. Dah tahu kan nanti mau hujan pula dia. Dan guys, tolong yang ada mobil patroli kah, mobil truk sampah kah, jemput kami sekarang. Tolong jemput kami. Sekarang saya sudah menggigil ya. Lihat sudah nanti badai saya sudah terbengkalai ya. Tolong kami Tolong kami. Sinyal ya ada langsung sinyalnya ya. Tidak bisa ngomongin anak saya. Ya, tolong ya. Pacar kita lagi di Pontianak nih. Susah nih, mau angkungnya nih, jauh. Ini mantel darurat punya Raga ini. Menyesal nak baca ini. Bagaimana sangat besar? Anda mengelihat. Saat saya menyesal karena sapu punya telekung cuma satu. Alamat tidak sholat lagi. Dari Ya. subuh tidak sholat lagi. Ya. Astagfirullahaladzim. Kami sangat menyesal kenapa pulang terawih tidak langsung pulang ke rumah. Astagfirullahaladzim. Ini hujannya lebat banget.